our society would not function without our labor. So we went on a strike for one day on October 24th in 1975, and 90% of women in Iceland just gave up work, and society came to a standstill. And we've now looked back and we see that this is actually sort of like the turning point in Iceland. En það breytir því ekki að það er mjög margt búið að gerast síðan þá, og það eru venjulega konur sem að hlýða ekki, láta ekki segja sér fyrir verkum og eru ekkert sérstaklega kurteisar með að taka sér pláss, og það þýðir ekkert að biðja kallaklíkuna að vinsamlegast mega vera inn í herberginu. Þú þarf bara að mæta og segja hér er ég og hér verð ég. Bæta við, þetta hreyfingar hafa kannski verið misáberandi, stundum er talað svona bylgjuhreyfingar í feminismanum, en þá eins og konur ná í gegn eftir 1970 og sérstaklega eftir 1980, það þá fyrst með kvennalistanum 1983 sem að konur fara úr 5% á Alþingi upp í 15%. Iceland has now for over a decade been at the top of the World Economic Forum list on global gender equality, 89%. But 89% equality is not equality, that's inequality. I mean, so even according to that standard, we are not an equal country. So we still have work to do. When we talk about gender equality, not just men and women, we need to talk about there's more genders, and we need to be more aware of that as well, that there's all sorts of individuals in this society that we also need to take care of and make sure that everyone is represented equally. The 60s until the 80s, there is a huge leap in the participation of women in the labor market. Many reasons why this is the case, but one of the most important is universal daycare. Women need to be able to work, they need to become financially independent. Without financial independence, you can't have women's liberation. People want a magical solution to women's rights, that's the one, universal daycare. And they could not attribute their months to the mother, because we know that if parents have the position or opportunity to divide between them months of parental leave, the mother will take it. How we not only secure the participation of men in gender equality work, but also how we secure men's appreciation of gender equality as contributing to quality of life. It is up to the government to create the solution to allow every citizen to be the best they can, to offer the universal and affordable childcare to everyone, so that women can continue on with their careers and continue to benefit society. It is for the benefit and economic prosperity of society to offer these solutions and to create this framework. 아이슬란드의 특수한 경험이 이 아이슬란드를 넘어서 어떤 한국을 포함한 세계적으로 어떤 보편적인 의미를 가질 수 있다고 생각하시는지. Að það kannski eitthvað sem hægt að taka með og einhvern veginn reyna að koma á. Ég veit ekki satt að segja hvað maður getur tekið úr einu samfélagi í annað og svona yfirfært, að flytja út eða flytja inn í jafnrétti. Það þarf einhvern veginn alltaf að fara í samhengi við það samfélag sem það á að þjóna, en ég held að sé mjög mikilvægt að hugsa þetta einhvern veginn þannig að allir átti sig á að þetta eru gagnkvæmir hagsmunir. Það eiginlega það sem ég myndi taka einhvern veginn, held ég. A real change in mindset will be required. 네, 반갑습니다. 저는 한국에서 온 장혜영 의원이라고 합니다. Sömuleiðis, ég heiti Þórhildur Sunna og alþingiskona héðan Íslandi. 한국 의회 전체를 따지자면 여성 의원 비율은 사실 19%밖에 되지 않거든요. 청년이면서 동시에 여성인 저 같은 의원은 거의 없는데, 그래서 오늘 저희가 아이슬란드의 이 성평등한 사회를 만들어가는 정치에 대해서 듣기 위해서 저하고 동갑내기인 여성 정치인을 꼭 만나서 대화를 해보고 싶다고 생각했습니다. Ok, við erum með 48% konur eitthvað svoleiðis sem náttúrulega talsvert betri árangur heldur en hjá Kóreu sem 19% sem mest mjög lítið. Það töluvert meiri áskorun að vera í þingi þar sem að þú ert bara 20% heldur en þar sem þú ert eiginlega helmingur. Og það ennþá þannig að í jafnréttisparadísinni í Ísland að þá peningum aðalega
að langsamlega mestu leyti stjórnaði körlum. 저는 이런 여성 인권 내지는 성평등 의제를 굉장히 중요하게 생각하는 사람이에요. 제가 여성 의제에 대해서 얘기를 하면 사람들은 쟤는 여성 의제만 얘기한다 라고 얘기하고요. 그래서 제가 여성 의제가 아닌 다른 의제를 얘기하면 쟤는 여성인데 여성 의제를 얘기 안 하고 다른 의제를 얘기한다 라고 얘기하거든요. 이런 상황을 여기서도 겪으시나요? Nei, ekki endilega, því að við búum við þann lúksus að við erum komin þetta langt að ég þarf ekki að einbeita mér að jafnréttismálum jafn mikið á þú. En ég get leyft mér þann lúksus að einbeita mér að mörgum mismunandi málum sem ég hef áhuga á og menntun og þekkingu til þess að einbeita mér að og berjast fyrir. Ég þarf ekki að samfara salinn mikilvægi jafnréttis vegna þess að það almennt samþykkt í samfélaginu að jafnrétti sé mikilvægt. Og þú þarft fyrirmyndir, þú þarft brautryðjendur, konur sem eru til í að synda á móti straumnum til þess að marka veginn fyrir okkur sem á eftir koma. En með fjöldanum kemur þetta normalization, þetta verður venjulegt og þú setur ekki lengur spurningamerki við að kona sé í pólitík. 그러면 신하 의원님은 롤모델이 있으세요? Akkurat núna finnst mér Alexandria Ocasio-Cortez ógeðslega flott. Því að hún bara svo hugrakk og með svo mikinn kjaft. En svo þetta finnst mér Jóhanna Sigurðardóttir líka alveg frábær fyrirmynd og það örugglega fleiri konur. Ég myndi líka alltaf nefna mömmu mína sem að ól mig upp og kenndi mér að vera feministi og standa alltaf fyrir mínu. 일단 순나 의원님 만나서 여러 가지 얘기를 하면서 진짜로 짧은 시간이었지만 엄청난 공감대, 어떤 연대의 마음 같은 것들을 서로 많이 느꼈다고 생각을 하고 가장 세상에서 성평등한 나라라고 하지만 역시 이곳은 파라다이스는 아니구나. 근데 그럼에도 불구하고 역시 뭔가 뭉쳐서 싸운 역사가 있으면 그 다음 시대를 살아가는 사람들은 그 사람들이 올려놓은 성과 위에서 뭔가를 시작하는구나 라고 하는 것도 확실히 느낄 수 있었던 것 같아요. 그래서 진짜 지금의 싸움을 절대 지지 말아야겠다 그런 생각 많이 했습니다. 어떤 평등에 앞서 있는 국가들을 방문하는 것이 새로운 주제, 새로운 경향성을 어떤 것을 만들어낼 수 있을까? Yeah, exactly. Got passed in the new law, the Gender Identity and Self-Determination Act in 2019. So this is relatively new, but people can, like you said, they can put an unidentified sex on their official documents. 그래서 여성인권운동에서는 특히나 그리고 전체 국제인권운동에서는 각각 국가에서 목소리를 내고 뭔가 승리를 하고 경향성을 만들어내는 것이 중요하다라는 인식들을 하고 있어요. I think it's important for several reasons. The first one I'd like to mention is that it gives those that are at the forefront of the campaigning a strength to carry on their fight, and also to let them know that they are not alone in the struggle. And this is what Amnesty International also stands for. You know, we're a movement of 7 million people that take injustices personally and demand for change. So absolutely, international solidarity is very much important. Evokes the most emotion for me is the history of the woman that has the statue here across the street. She was the first PhD, or the first woman in Iceland to get a PhD. When they got divorced, he published the book without even mentioning her as a co-author or anything. He just thanked her in the prequel to the book. So I feel like this is a very typical story of how women get disregarded and how their work get disregarded. Yeah, it evokes a lot of frustration because this is also something that women can recognize today all over the world, I think. 가르쳐 주려고 하시는 분들이 엄청 많아요. 박사과정임에도 불구하고 이제 그렇게 가르쳐 주려고 하시는 분들은 제가 잘 알고 있습니다 이렇게 말씀드려도 모른다고 그러면서 더 말씀하셔서 조사가 조금 지연되는? 누군가를 비난하고 싶지도 않았고 난 그냥 열심히 일을 해왔을 뿐이고 그랬는데 왜 내가 나 스스로를 나도 모르게 희생양 취급을 하고 있지? 할 때 되게 속상해요. 그냥 이 악물고 하는 수밖에 없는 것 같아요.
that this is definitely not a Korea-specific problem and you're not alone feeling this. I think this is a global problem that we're facing, but that's why it's so important that we stick together and remind each other that we don't always need to be perfect all the time. We think it's important that men take part in the household and with children from early on. Then it will be easier for women to go back to work and work on their career. If more men step up, then more women will be visible on the work field. And we women will have more role models. Don't be afraid to ask for help, so you can do whatever you want. With love from Iceland. Í rauninni á íslensku myndi ég segja ekki missa kjarkinn. Þekking þín mun koma að notum. Við höfum allar upplifað þetta. Það eina sem ég get sagt við þig haltu áfram að reyna að sannfæra umhverfið að þú getur verið sjálfstæð. 일단은 너무 감동적이었고 제 걱정에 대해서 썼거든요. 근데 너무 걱정하지 말라고 말씀해 주셔서 되게 안심도 되고 감동도 있고 한 것 같아요. 한국에서 아이슬란드까지 세상의 끝과 끝에서 얘기를 나눈 거잖아요. 그래서 그게 너무 새로웠어요. 근데 그거를 진짜 손글씨로 직접 제 얘기를 공감해주고 위로를 전해주더라고요. 그래서 너무 감동을 받은 엽서였던 것 같습니다.